ndabaramukije arazina kare nitwa Rodia kaba nkina mu Umuco comedy. Hello guys, amazina yanjye nitwa Makamasi, abantu bukiye amafilme, tuno basaba ni gukora like and share and comment. Hello, nitwa Suzana nkaba nkina filime muri Umuco comedy, nkaba mba mu Cyarama, nkaba nitwa Suzana ndabatahije mwese. Hello guys, so ndabaramukije aho muri hose bakunzi ba Umuco Comedy TV. So nkaba nifuza kubasaba ikintu kimwe, nuko mwe dukorera partage, like, share na subscribe aho muri hose, mugakomeza mukurikirana ibikino bigiye bitandukanye. Hello guys, nkaba nkina mu Umuco comedy, nitwa Queen, nkaba ndi umukinnyi wa filime. Hello guys. Hello. Hi. Amazina yanje banyita Kanyomvya, bongereyeho Kibiriti, aho ndakumva cyane kwa cyane. Nkinira muri Umuco Comedy TV. Icyo nabasaba nk'abakunzi ba Umuco Comedy TV nuko mwotugirira partage, share, mukadugirira na commentaire, nukuri ko Imana mwoba mubwize neza cyane, mukadukurikirana ibintu byinshi bimwe n'ibindi tuza tubahereza bishasha kandi biryoshe cyane. Turi kumwe namwe kandi twifuza yuko tubahereza ibintu bishasha cyane. Turabifuriza no kuroranirwa muri byose no mu buzi bwanyu. Ciao.